чем вы никакие надеемся? Ой, что с вами? Я, а на чем вы не верите, слушай? Жога на чем, все с тем бедом это? Нет, с тем бедом. Бугом жахдай был тронет? А, бол-бол, керек емес. Қанша керек? Дизақ тенге керек, көп емес. Ай-ай-ай. Қалса берем. Рахметіңіз, анашым. Анашым, бүгін не деген әдем болып кеткенсіз? Не айтасын тағы? Жоқ, бүгін шынмен ерекше сұлу болып тұрсыз. Саған да қанша керек? 1000 теңге. Ай-ай-ай. Осы қаша қойасын бір өтірге алдап мақтағандарында? Мә. Рахмет. Жаным. Жаным. Жан. Не болды? Қарнашты ма? Қарнашты ма дегенде, бүгін жаңағыны тамақшы болып қой ағылайын ба? Жан. Сен жатсам, көзім өліп кетші. Жан дейм. А? Бүгін сұлу болып тұрсын. Не дейк? Шын мен айттым, сұлу. Қош. Неге бірдесе бұндай сөздерді айтып жатсың? Бүгін бір жағдай болып тұрған еді соған. Ақша жоқ айналай. Ақша жоқ. Ну енді көп сұрап тұрған жоқпын ғой сенен енді. Қанша? 2000 теңге ма? Қойшы айналай, әрқайсың кеп 5 теңге 1000 теңге деп сұрай бермей айналай. Ұйықтап отырған жерде ойлайтын соншалықты. 1000 теңге 5 теңге деп әрқайсың сұрай бермейді жай айналай. Әрбір жүктіріп жатқан жерде ойлайтын. 1000 теңге ойлайтын.